N na yaamaroo be daameŋ, wo le mu ŋa feere ke ŋa Gambia bondi. Jawara niŋ moolu minnu ye ɲiŋ bankoo kele Britishoolu bulu, i maŋ sii jiibee jee. Suruwaalu bi jee le, Fuloolu bi jee, Faana-faanoolu bi jee, Kasinkoolu bi jee, Mandinkoolu bi jee. Wolu le ye ɲiŋ independentoo kele tubaaboolu bulu, fo i ye naata independentoo londi, bii ntolu be wo enjoymentoo le kono. Miŋ na i be siikuwo fo la n ye jee, ŋa siikuwo londi nuŋ. Ŋa n na bankoo jiibee. Ntolu le ɲanta a bondi la ɲiŋ kono, ŋa a jiibee, ŋa a bondi a kono. Dindiŋolu minnu ɲanta tara la baluu diimaa kono sooma, dindiŋolu minnu ɲanta good employment o soto la sooma, dindiŋolu minnu ɲanta tara la, a tondi le, buŋ ɲiimaalu niŋ moto ɲiimaalu borundi la sooma, m be wolu le la ɲantoo tiiɲaa kaŋ, kaatu ntolu be koleyaa kono le fo ka baŋ. Adama Barrow jiibee, a ye koleyaa miŋ laa Haji Jawara kaŋ. Ɲiŋ plane miŋ ɲanta taa la Maka hijoo la, ɲiŋ miŋ ɲanta moo 105 samba la, Mansakundaa balanta ka i lansin puru i ye taa. Haji Jawara la plane lom. Hiji taalaalu miŋ bee maŋ taa hijoo la ɲinaŋ, moolu minnu maŋ taa, wo moo keme niŋ feŋ, a bee mu Haji la moolu le ti. Anduŋ wolu le be Adama Barrow kooma, i be a faasaa kaŋ. Wolu le be denderiŋ Adama Barrow ye ka a fo Adama be teŋ ne, a be teŋ ne. Niŋ n ko Adama be teŋ, itolu ko a be teŋ. Bii a ye ɲiŋ masiiboo laa wo le kaŋ. Moolu la moolu maŋ taa hijoo la. Wo le naŋ ko, Adama Barrow moo wo moo ka a faasaa moolu ye. Adama kana muru ite faŋo la kaŋ, kana martoo taa, kana i kuŋo busa fo a ka a fara. Moo wo moo ka Adama Barrow faasaa moolu ye, fo i ka Adama neŋ, moolu neŋ Adama Barrow ye. Adama Barrow ka i malundi le, Adama buka moo maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama be a kuŋo dammaa le ye, miŋ ne be ate nafaa la. Adama Barrow be wo le ɲaama. Feŋ wo feŋ maŋ sutiyaa Adama la nafaa la, a maŋ interest wo la. Ŋa moo je soto State House o kono, bii m be temboo miŋ to. Wolu ka moolu neŋ Adama Barrow ye. Wo taaɲoo le ka a so kodoo la bii m be temboo miŋ to. Anduŋ ate maarii saayiŋ m be temboo miŋ to, ate be miŋ ɲini kaŋ Adama bulu, wo le mu ɲiŋ minister palaasoo ti, sako Minister of Agriculture. Minister of Agriculture, moo jamaa be wo le lobby kaŋ, ŋa a fo ali ye, n ko ali ye hani Doctor Ceesay be wo le lobby kaŋ. Doctor Ceesay, a be wo le lobby kaŋ. Woto ɲiŋ Minister of Agriculture, ɲiŋ maarii fanaŋ be wo le lobby kaŋ, bari m be temboo miŋ to saayiŋ, Adama ye a ɲaa kaasi ate la foloboŋo la, a taaɲoo le ka a maakoyi kodoo to. A maarii be State House o kono le. So, anduŋ wolu le loota Adama ye ka a sindi. Wolu le be wo moo 10o kono miŋ ye a loŋ ko Maimuna Balde ka, sorry, Maimuna Ceesay ka a fo. Aniŋ ɲiŋ moolu le be a kono. Bii Adama ye ɲoorota wolu bee la le. Ali ka fenke miŋ fo ko a be Turkey, niŋ ali ye a call, a buka ali la telefonoo taa. A be miŋ kono Turkey, a ye a loŋ ne. Jamaa, ali ka ali konte le fo jamaa. Wo le mu baŋ Turkey. Ali ka ali konte le bi jee. I ko niŋ i ye a call, i ko i buka call taa. Ŋa a moyi ko i ka a call, a buka telefonoo tika. Because miŋ ne mu, ali ka ali konte be miŋ kono Turkey, a ye wo le loŋ, a be kamfariŋ jee le. I be moo call, a buka phoneo taa, a be kamfariŋ. Ali a ɲininkaa muŋ ne ye ite kamfandi? Miŋ ne mu ite la problemoo ti? Adama Barrow ye failure miŋ ke jee, a semboorata le. Niŋ n maŋ wuli ŋa n na bankoo bondi, ɲiŋ bankoo be tu la duuma la, a ka muruŋ kooma le every day. Assalamu alaikum. N na diyaamoo be dameŋ, wo le ɲiŋ ti ko, n ko, nte Umar le commit, n lafita ka ɲiŋ ke. Ok, n lafita ka a ke, miŋ na n lafita ka a ke, n ɲanta reason na le. N ɲanta reason na le. I have to be very reasonable of what I'm coming to do. Anduŋ n ɲanta a loŋ na le n be muŋ respond le ke la wo to. N ɲanta a loŋ na le n be bankoo diŋolu advice la ɲaadii le. Miŋ ye a tinna nte le reason ta puru ka ɲiŋ ke. Bari ka a fo ko ali maŋ ke saamuta ɲoo ti. No, ite maŋ decide. Moo wo moo ka a fo n ma i maŋ ke saamuta ɲoo ti, i ye a loŋ Gambia wo maŋ decide. Niŋ i decide ta ka kuwo ke, ite le commit ta, ite ɲanta encouragement o dammaa le samba la wo kuwo to. A ɲanta ke la ɲaadii le, n ɲanta muŋ plan ne ke la, n ɲanta move la ɲaadii le, ɲiŋ ne mu ite taarambuloo ti. So, woto niŋ n pareeta ka n na bankoo bondi, wo le naŋ ko, ntolu banku diŋolu le si a possible ndi noo a ye ke. Bari ka a fo ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le. Ntolu ŋa a loŋ ne miŋ be ke la, saayiŋ wo le be ke kaŋ doroŋ, saayiŋ. Minnu ko Adama te bankoo samba la noo, a be a tiɲaa la, wolu le be je le kaŋ bii, wolu le be kontaanoo kono, bari i maŋ je le de. Komi i ye kumakaŋo miŋ fo, wo kumakaŋo le loo tooɲaayaata. So, wo le be i jelendi kaŋ. Bari bankoo la karoo le, i niyo be kuyaariŋ wo to le, because tiɲaaroo miŋ be jee, a be moo bee la karoo la. Moo bee le be tiɲaaroo kono. Moo bee le be kasaaraloo kono. Moo bee la naafuloo le be tiɲaa kaŋ. Bankoo be muruŋ kaŋ kooma. So, woto niŋ n ko n lafita ka miŋ ke, ŋa funtindi ŋa wo ke, ŋa ɲoo encourage wo la. Ŋa ɲoo encourage wo la. Musoolu baa ko a ye pamitoo soto le. Pamitoo ɲiŋ ŋa a miira sibitoo lemu. On Saturday. Ka bo time jamaa? All right. Musoolu baa ye pamitoo soto le. Pamitoo ɲiŋ, saayiŋ ko Westfield. Westfield demonstration o be ke la wo le to, musoolu baa la demonstration o. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka i deport, i ka a naatu kooma. Fondinkeelu, i ka atolu minnu deport, ɲiŋ demonstration o faŋo semboo bee be wo le to, ali ka a naatu kooma. Aniŋ bankoo la naafuloo la kasaaroo, ɲiŋ demonstration o bee be kooma wo le to. Saayiŋ Tunisinkoolu minnu be kumboo kaŋ, i ye i samba naŋ ne baŋ fo i maŋ i samba naŋ foloo? Baawo ŋa a je le kansuloo ko a taata jee le. N be wo ɲininkaaroo fanaŋ ke la Tunis. N na moolu minnu be Tunis, i ye i bondi naŋ Tunis, i be Libye la border to. Ŋa n na kansuloo je jee. Saayiŋ fo i naata le baŋ fo i maŋ naa foloo baŋ, n be jee le ɲininkaa kaŋ. All right. A tuta ntolu banku diŋolu le bulu. No third term for Barrow. Niŋ miŋ ko third term for Barrow, wo tuta ite bulu jee. Bari niŋ ntolu pareeta, Barrow te taa jaŋ third term. Anduŋ Barrow la third term, Barrow si a jiibee a faŋo fee. Niŋ a tara nuŋ ko, because Ala niŋ a be moo faasaa la, a ka i faasaa niŋ miŋ na, ite ka bisaali siloo miŋ na, Ala ka ite faasaa funtindi niŋ wo le la, ite ka bisaali siloo miŋ na. N ka naa bisaali ka a je ko, Adama Barrow niŋ a ko a be loo la 2026, a announce luŋ wo luŋ. Walla ŋa a je a be kuntuŋ kuntuŋ na campaign la, because niŋ a be loo la a be kuntuŋ kuntuŋ na le. Niŋ luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ ŋa a loŋ ko a be loo la, n be luŋo muta la, luŋo miŋ n be funti la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko Adama te loo la. N ka naa bisaali. Niŋ n bisaalita n be fail la le. Yoo, Ala duŋ niŋ a be i maakoyi la, ite ka bisaali daameŋ, Ala ka kayiroo funtindi niŋ jee le la. All right. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, ECOWAS. Niŋ Adama Barrow balanta ECOWAS bulu fo a loota, ŋa Adama Barrow bondi forcé kono. Because niŋ Adama ŋa a tu jee, maŋ a mammandi puru a ye bo jee, puru a kana loobaliyaa, fo a loota a boyita karte fayoo la. Adama Barrow a be duŋ na mantooroo miŋ kono niŋ a boyindi karte fayoo la, wo le be jawuyaa la diina niŋ Adama ko a te loo la. Niŋ Adama ko a te loo la, wo le be feseyaa la diina ŋa a boyindi karte fayoo la. Anduŋ niŋ a boyindi karte fayoo la, ECOWAS maŋ taa la Adama Barrow back la koteke, anduŋ a te karaŋ dulaa soto la, a te bori dulaa soto la. A te bori dulaa soto la, a te kana dulaa soto la. Because muŋ ne mu, i be a tu la jee le. Anduŋ miŋ ye a boyindi a siita a noo to, Adama Barrow be moolu la naafuloo bee huku la le. I ye miŋ bee tayiba bee bondi la le. Adama niŋ a la ministersolu bee le mu. N maŋ taa la compromise la ɲiŋ na, n maŋ taa la a fo la duuma, n maŋ taa la a fo la ko n kana wo fonnu. N be a fo la le. Bankoo la naafuloo miŋ mu a taa ti. Niŋ moo be tilimbaliyaa la, a be a kasaara la, a te wati la, i be duŋ na problemoo kono le. Anduŋ n maŋ taa la i tu la jee. I be a bee joo la le. Bari niŋ Adama fanaŋ sonta a resignta, Adama la kuwolu be tala la, because tiiɲaaroo miŋ bee be ke la niŋ a ko a be loo la, wo tiiɲaaroo te kafu la noo a la ɲiŋ tiiɲaari doolu la miŋ tambita. Saayiŋ a te tiiɲaari ke la wo to. Bari niŋ a ko a be loo la, tiiɲaaroo semboo wara la le. Because a be bankoo la resources dammaa le tiiɲaa la. So, ɲiŋ a be laariŋ teŋ ne. Bari ECOWAS ye a tandi Gambia diŋolu la le ko, ntolu te Adama la loo to third term. Woto, ECOWAS ye wo tandi Adama la le. Woto, niŋ ntolu pareeta ka a je ko Adama te loo la, n niŋ Adama Barrow dammaa le be confrontationoo soto la. N niŋ Adama niŋ a la securitylu minnu be laa la a kaŋ, n niŋ wolu dammaa le be confrontationoo soto la. Bari securitylu maŋ ke Adama Barrow taa ti, bankoo diŋolu le taa mu. They are there to protect life and property. Bari bankoo la majority miŋ ka securitylu joo, Adama Barrow buka security joo jaŋ de. Adama buka mansakundaa dookuulaa joo jaŋ. Adama Barrow, bankoo diŋolu ka ate joo ɲaameŋ, i ka securitylu joo wo le ɲaama, i ka mansakundaa dookuulaalu joo wo le ɲaama. Security wo security, a miira i be Adama Barrow le je, i te Adama ye jee de. I be banku diŋolu le je. Wo majority is carry the vote. Majority lafita miŋ na bankoo kaŋ, ali be wo security le be wolu tandi la Adama la. Bankoo la majority lafita ɲiŋ ne la. Ali be party kuwo bo la jee le. Ali party kuwo bondi jee, ali be bankoo la majority le jiibee la. Because niŋ i ye party kuwo jiibee jee, ite bi taa UDP le accuse la. Bari saayiŋ bii baa ɲiŋ bankoo kaŋ, who are the majority? UDP le mu majority political party ti. Niŋ i ye a jiibee karte kesoo ye jeŋ ne soto. Party maŋ a soto jaŋ. Niŋ Adama maŋ suuɲaaroo ke a te tambi la. Ok, Adama Barrow duŋ moo doolu ye karte faa a ye, i ye a regret le. Miŋ ye a tinna i ye karte faa Adama Barrow ye bii, because Adama be tiiɲaaroo dammaa le la. Moolu ka nte koli le, moo miŋ ka n koli a bee mu kaŋ yelemoo dammaa le ti. Ka a fo n ye ko honorable, nte ŋa karte fayi Adama Barrow le ye, bari ŋa a regret le. Bari ɲiŋ moolu miŋ bee ka n call, a siyaata moo 100 ti le. Bari moo dantaŋ ka tara i kono, sako a musulaa, wolu ka a fo n ye le, ntolu resignta NPP le, bari n be DOI le, bari ntolu buka diyaamu forumoo kono. Musu fula ye a siyaata ne fo saba fo naa le, i ko n ye ko, nte bota NPP le, bari n be DOI le. Bari n ka UDP support i la policy kaŋ aniŋ i la agenda, bari nte be DOI le. N bota NPP le, ŋa karte fayi Adama Barrow le, bari n be DOI, wolu ka wo le fo n ye. Moo doolu ka wo le fo n ye. Bari jamaa baa bee 100 kono, siidulaa 99 bee ka a fo n ye le ko, ntolu be karte fayi UDP, hani n maŋ tara UDP, bari n be karte fayi la UDP le. So, UDP le majority ti, i be majority le jiibee la. I te a jiibee la party jamaa le mu ɲiŋ ti. Bankoo la majority, bankoo ka muŋ language le fo, i be wo language le jiibee la. I ye a tandi Adama la ko, we are the security. Majority le mu ɲiŋ ti, i be lafiriŋ ɲiŋ ne la. Niŋ i balanta ɲiŋ na, niŋ n ko i be confrontationoo ke la, ɲoo baramoo dammaa le bi jee, ɲoo arrestoo, ɲoo buutee, ɲoo faa. Anduŋ bankoo maŋ need wo la right now. Bankoo need te miŋ na wo le ɲiŋ ti ko, Adama Barrow maŋ suulee telu la, bankoo diŋolu fuyi la bankoo la. Security le ɲanta ɲiŋ ne fo la Adama Barrow ye. Bankoo diŋolu suuleeta i la bankoo la, anduŋ ite le mu problemoo ti, woto saayiŋ ite bankoo diŋolu fuyi la bankoo la, karte ye fayi niŋ miŋ winta, ate le ye a loŋ aniŋ ite be miŋ kuwo ke la ɲaameŋ. Bari security lu maŋ ɲaŋ na soŋ na ka i lamoyi Adama Barrow la, i niŋ bankoo diŋolu be duŋ na ɲoo la, i diŋolu niŋ i faalu niŋ i kotoolu, i be bankoo tiiɲaa kaŋ resources la karoo la, i be bankoo tiiɲaa kaŋ hadamadiŋyaa la karoo la. I be bankoo tiiɲaa kaŋ humanity la karoo la, wo le mu hadamadiŋyaa ɲantoo ka violate, the violation of human rights, i naata i be bankoo tiiɲaa kaŋ resources la karoo la. Saayiŋ, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ. Bari ntolu maŋ taa la funtoo baayi la. Ntolu te funtoo baayi la de. Adama Barrow niŋ a ko a be loo la, m be funti la le, because saayiŋ ŋa a moyi NPA, ECOWAS la le ko advice miŋ bota i bulu, Adama ka taa third term. Third term ka fitinoo le saabu. Fitinoo be banku wo banku kaŋ, minnu lafita third term la, wolu le fitinoo dundi jee. Whether i lafita i la constitution o faliŋ na baŋ, walla ite faŋo lafita taa la third term, walla a te i la constitution o kono. Bari bankoo la majority be suulariŋ two term le la. Ite balanta wo la hani a te constitution o kono. Bari bankoo la majority be suulariŋ miŋ na, i ka minnu mara, wo le ɲanta ka taama. Hani luwaa le mu, wo le ɲanta ka taama. Hani a maŋ ke luwaa ti, a ke luwaa kono, bankoo la majority suulata miŋ na. Adama ɲanta loo la wo le kaŋ, niŋ a maŋ loo wo kaŋ, a niŋ banku diŋolu be foora la ɲoo kooma le. So, ɲiŋ ne mu n na advice ti. Wo le naŋ ko, ntolu miŋ ɲanta a tinna a ye ke. Miŋ ɲanta a tinna a ye ke, n ɲanta ka wo kuwo le baara. Miŋ ɲanta a tinna a ye ke. N kana bisaaloo samba jee, n kana siloo samba jee, n kana a fo ko Gambianolu te sambuta ɲoo ti. Niŋ i ko miŋ te lafita ka feŋ wo feŋ ke, ite ɲanta funti la ka bankoo diŋolu advice wo la. Niŋ n ko bankoo diŋolu ɲanta a ke la le, possible. Ntolu bankoo diŋolu ŋa loo dulaa to. Baawo n na mansakundaa dookuulaa le maŋ tara feŋ ke kaŋ, Adama niŋ a la moolu. Saayiŋ ntolu be muŋ ne ke la? Bankoo diŋolu ye a jiibee, i se muŋ ne ke noo puru ɲiŋ marali kuruŋo ye daŋ. ECOWAS ye a tandi n na kene baa to le ko itolu te Adama Barrow fee niŋ a bi taa third term. Itolu te Adama Barrow fee wo to. Ok, saayiŋ niŋ ECOWAS ye wo tandi n na, saayiŋ bankoo diŋolu ka muŋ ne batu? Saayiŋ ŋa muŋ batu luŋo miŋ na Adama be a kankulaa la ko ate be loo la le? Saayiŋ bankoo diŋolu fanaŋ be wo le batu la. Niŋ luŋo miŋ na Adama Barrow ye a kankulaa ko ate be loo la le, wo luŋ ŋa a miira siinoo fanaŋ te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Siinoo te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ntolu te soŋ na Adama ye loo ka n na naafuloo bee kasaara, a te win na. Bari miŋ ye a tinna nte la daliiloo miŋ ti, miŋ ye a tinna m maŋ lafi Adama ye taa third term koteke. Adama niŋ a ka naa loo campaign-oo la, Adama ka bankoo la resources dammaa le tiɲaa. N na motoolu, n na fuweloolu, n na kodoolu, miliyoŋolu, biliyoŋolu, a ka wolu le taa ka i dii moolu la, ka a bee kasaara puru ate be win na ɲaadii le. So wo mantooroo niŋ wo tiɲaaroo koteke, wo bee be bankoo le affect la, a be bankoo le mantoora la. So wo naŋ nte maŋ lafi a ye loo faŋ, bari Adama niŋ a loota a te win na. Adama niŋ a loota a te win na. Bari niŋ a ko a be loo la, n ka wo luŋo le fanaŋ batu, Adama ye a announce ko a be loo la le. Niŋ miŋ ka a muta ko bankoo diŋolu be caa noo la, ite le be caa noo la de. Because bankoo diŋolu la ɲiŋ tiɲaaroo miŋ be ke la, a be bankoo le tiɲaa kaŋ. A maŋ tara nte tiɲaa kaŋ, a maŋ tara ite tiɲaa kaŋ, a ka bankoo la soto feŋo le tiɲaa. Anduŋ ite faŋo be wo kono le. Niŋ moolu be wo ke la kaŋ, bee ŋa bondi ɲiŋ tiɲaaroo niŋ ɲiŋ kuriyaa niŋ tilimbaliyaa kono. Ite ka moolu le condemn. Niŋ a luŋo siita, niŋ n pareeta ka funti, ali se loo n ɲaato. Ɲiŋ dammaa le be a bula. Ka a je ko ŋa funti, ŋa fatiyaa taa, ŋa n na bankoo bondi. Adama niŋ mansakundaa niŋ dipiteelu te a bondi la. Ŋa ɲina wo le la. Ŋa funti ŋa loo, ŋa n na bankoo bondi. All right. ECOWAS ye miŋ tandi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ne be Adama nafaa la. Niŋ Adama Barrow maŋ ɲiŋ je ko a be a nafaa la, Adama lafita bula la tiɲaaroo noo kaŋ. Because Adama la loo ɲiŋ bankoo kaŋ tiɲaaroo dammaa le mu. Adama, m bota election le kono, 2021. Adama ye miliyoŋolu niŋ biliyoŋolu le dii a la ministersolu la. I niŋ a dundunta moolu kaŋ. Ka miliyoŋolu dii alikaaloolu la, ka i dii seefoolu la, kumandaŋolu. Miliyoŋ jamaa le tiɲaata, a bee bota Gambia la rankeesoo le kono. M bota wo kono n naata dipitee karte fayoo. Adama ye miliyoŋ jelu le tiɲaa dipitee karte fayoo? M bota wo to n naata kansuloo karte fayoo. Adama Barrow ye miliyoŋ jelu le tiɲaa kansuloo karte fayoo? M bota wo to n naata chairman karte fayoo. Adama ye miliyoŋ jelu le tiɲaa chairman karte fayoo? So niŋ Adama ka naa election, Adama ka bankoo la naafuloo dammaa le kasaara. Adama buka ɲiŋ bondi a la jiboo kono. Bankoo diŋolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. So Adama la loo, nte la daliiloo miŋ ti jee, wo le mu niŋ a loota a be bankoo le tiɲaa la koteke, bankoo la resources niŋ a la naafuloo. Anduŋ Adama be continuer kaŋ ka bankoo soto feŋo miŋ waafu, niŋ m maŋ Adama bondi jee saayiŋ, Adama Barrow be bankoo soto feŋo bee waafu na teŋ ne. Bankoo ye duŋ bonoo kono. Banku buka taa i la natural resources kooma. Banku buka taa i la soto feŋo kooma miŋ ka income dundi. Bankoo te taa la noo port kooma. Bankoo faŋo la port. Bankoo te taa la noo n na ɲiŋ bridgeolu kooma. Bankoo te taa la noo n na sand mine wolu kooma. N ka wolu le fanaŋ tanka ne waafu. N ka naa foreign currency lu soto. Ɲiŋ black sand wolu ka taa. Bankoo la department jamaa le boyita. Woto saayiŋ miŋ bi jee, Adama Barrow ye tiɲaaroo ke le fo ka baŋ. Biriŋ Adama sonta a ye moo kuruŋolu taa dookuwo la, wo ye bankoo la luwaa le violate, bankoo la constitution o, bankoo la luwaa balanta miŋ na. Adama Barrow be wo dammaa le ke kaŋ ɲiŋ siiraŋo kaŋ. A ye moo faalaalu taa, a ye moo kuruŋolu taa, suŋolu taa, a ye moo tilimbaloolu taa. Wolu le be marariŋ bankoo la biŋ m be temboo miŋ to. Wo le na niŋ kodi wo kodi naata, a buka bankoo nafaa feŋ na. Feŋ wo feŋ naata, a te bankoo nafaa la, kaatu moo kuruŋolu dammaa le be system o kono. Wolu dalita miŋ na ka a suuɲaa, ka a maabo. So wo le na niŋ i diyaamuta i ko Adama Barrow maŋ tara a ke kaŋ, wolu ka funti i ka i neŋ, i ka a fo i ye a be a ke kaŋ ne. I be a fo la moolu ye UDP nkoolu le mu, ali ali ɲaa kaasi la. UDP nkoolu le mu. Minnu ka a fo UDP nkoolu le mu, ali i jiibee, jamaa loŋ wolu ti? Banku diŋolu, ŋa i jiibee, jamaa loŋ wolu ti? Bii niŋ Rambo Jatta funtita ko UDP nkoolu maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, wolu le be ɲiŋ bankoo tiɲaa kaŋ. Rambo mu jamaa le ti? I be jee le ɲininkaa la. Rambo be system jamaa le kono nuŋ? Bii niŋ Sidi Njai ko UDP nkoolu be banku tiɲaa la, Sidi Njai loŋ jamaa ti, a bota muntoo le to? I be ɲiŋ ne jiibee la, i ye a ɲininkaa. All right, ɲiŋ moolu minnu ka moolu neŋ ka a fo ŋa n deyi, i ye wolu fanaŋ jiibee, jamaa le mu ɲiŋ moo kaari ti, miŋ ko UDP nkoolu le be banku tiɲaa la. A nene be nuŋ UDP la, a sawunta Barrow. Wo ka miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko UDP nkoolu te bankoo mara la, puru sawo kana loŋ na. N maŋ tara sawuloo ɲini kaŋ ɲiŋ dulaa saaɲiŋ. Ntolu maŋ suula sawuloo la, ka a fo sawuloo loota kaari la, feke bankoo la feŋo, bankoo bee la suula kuwo, i buka moo kiliŋ jiibee wo to, i keta sawo la ka loo wo la. So, i be wo maarii le jiibee, i ka wo je toolee bala. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ barakoo soto, a maŋ alifaa duwaa soto. Moolu be i la naamoo doo la sanji jelu. N maŋ feŋ soto n na naamoo to, bankoo be situation miŋ to bii. Billahi, wallahi, tallahi, it's in a very serious condition. A be condition miŋ to, a serious baata le. All right. Niŋ n be wo fo la, moolu ka a fo UDP nkoolu le mu. Jamaa le ka wo fo. Wo le mu jamaa ti, i be wo le jiibee la. Moo buuteelaalu le mu, suŋolu le mu, tapaleemoolu le mu, naafikoolu le mu, moo haasidoolu le mu. I te feŋ fo la noo ka a fo UDP nkoolu le mu. Ite miŋ ye a loŋ ko moolu si a moyi, a si reasonable. Bari bankoo diŋolu ɲanta muŋ ne jiibee la? Wo le mu bii bankoo be jamaa le bulu? Adama Barrow. Jamaa le be ɲiŋ moo kuruŋolu taa kaŋ? Adama Barrow. Ɲiŋ maarii miŋ ka diyaamu, a bota mintoo le? Jamaa le a taa? Adama Barrow. Bankoo la naafuloo be temboo miŋ to, a be bankoo nafaa kaŋ ne baŋ? Hani. Bankoo sotofeŋo be waafu kaŋ ne baŋ? Haa. Jamaa le be marariŋ ne? Adama Barrow. Jamaa le be luwaa tiɲaa kaŋ? Adama Barrow. So, wo nte UDP ti. Saayiŋ moolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. N ka n na naamoo doo, jamaa le ka a muta? Adama Barrow niŋ mansakundaa. Dontoroo miŋ ka ke Duniyaa Bankoo la, i ka jamaa le too fo jee ko i ye dontoroo ke? Adama niŋ a la mansakundaa. Bankoo la dookuu bundaalu, i ka jamaa le too fo jee? Adama Barrow niŋ mansakundaa. Fo ɲiŋ bee be ke kaŋ ne baŋ? Hani, a bandi be marata ke kaŋ, tiɲaaroo dammaa le bi jee. So, i be ɲiŋ ne jiibee la. All right. Ɲiŋ bankoo, bankoo sotofeŋo mu bankoo diŋolu le taa ti, aniŋ bankoo siilaalu minnu be siiriŋ bankoo kaŋ. I niŋ luntaŋolu kaŋ jaŋ ne, luntaŋo miŋ lafita bankoo la kayiroo la. I niŋ luntaŋo kaŋ jaŋ ne, kaatu i ka naamoo niŋ lansiinoo miŋ joo i la koridaa la karoo la, aniŋ i la business o, luntaŋo ka wo le joo. Woto n niŋ luntaŋolu bee kaŋ jaŋ ne, in a sense that ko, bankoo la ɲaato taa, n bee be wo le kuwo to, n bee be lafiriŋ baluu kuu diimaŋ la, n bee be lafiriŋ siloo niŋ kuraŋo niŋ jiyolu la, n na baluwo ye sooneyaa. So, wo le na luntaŋolu fanaŋ ka i la lansiinoolu niŋ i la naamoolu joo. M maŋ a miira luntaŋ be soto la bankoo kaŋ miŋ be lafi la bankoo la kooroo la. Baawo niŋ kooroo dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ka muŋ soto, i be foo la wo le la, i be see la le. Ok, bari bankoo fanaŋ na luwaa landi le ko, luntaŋo fanaŋ ye dandulaa le soto, dandulaa le be laariŋ wo fanaŋ na dulaalu to. Sako kayitoo la karoo la, kayitoo la karoo la, ŋa a miira wo ye duniyaa bee le beŋ. So kayiti kuwo, niŋ bankoo diŋolu be kayiti kuwo fo la, wo maŋ ɲaŋ na luntaŋ dimi la, wo ye duniyaa bee le beŋ. Niŋ i ko haa, i maŋ ke Gambia ti, i maŋ ɲaŋ na kayitoo soto la, wo maŋ ɲaŋ na i dimi la. Because niŋ i ye a soto niŋ luwantaŋyaa le, i ye tooɲeeroo le ke. Bari niŋ ite ye a soto niŋ luwantaŋyaa le, i ye deyi. Niŋ i mu luntaŋo fanaŋ ti, banku diŋolu be a fo la, hani i maŋ i daa bula jee, i tu jee. Bari i si a tandi la ko, tooɲaa lemu, m maŋ ɲaŋ na luwantaŋyaa ke la. Because wo mu luwaa tiɲaa le ti. Bari n niŋ ali bee kaŋ jaŋ ne, because ali ka miŋ ke, ali be lafiriŋ miŋ na, m be lafiriŋ wo le la. Wo lemu siiɲoo kendoo ti. Wo nte problème ti. Bari luntaŋolu fanaŋ niŋ ka a fo, bankoo diŋolu fanaŋ niŋ ka a fo ko, luntaŋolu maŋ ɲaŋ na kayitoo soto niŋ i maŋ naturalize, wo mu wolu la right le ti, luwaa le ye wo fanaŋ landi, m maŋ ɲaŋ na kamfaa la ɲoo kamma wo la, luntaŋ maŋ ɲaŋ na bankudiŋ jiibee la wo la. Haa, luntaŋo maŋ ɲaŋ na kamfaa la bankudiŋ kamma wo la. Bari n si a loŋ ko n niŋ luntaŋolu bee kaŋ jaŋ ne, i la miiroo miŋ be n na, wo le be i la jee. Woto m bee na bankoo jiibee, m be bankoo faliŋ na ɲaadii le. Ntolu niŋ wo luntaŋolu bee. Baawo moo wo moo business o la jaŋ, saayiŋ i la business o tiɲaata le. Moo wo moo ye a loŋ ko i la koridaa naamoo i ka a joo, i buka nafaa soto i la naamoo to bii, n niŋ luntaŋolu bee. Baawo i maŋ jiyoo soto, i maŋ kuraŋo soto, i maŋ siloo soto. I la baluwo be koleyaariŋ, jaatikendeyaa bundaa be koleyaariŋ. Anduŋ i ka naamoo joo puru jaatikendeyaa bundaa ye sooneyaa. Niŋ ite luntaŋo ye i diŋo samba jee, komi bankudiŋ ka a diŋo samba jee ɲaamiŋ walla a la musoo, puru a ye jaarali kendoo soto. Saayiŋ wolu bee tiɲaata le. Woto saayiŋ m bee la miiroo miŋ to lemu bankoo be faliŋ na ɲaadii le. Woto n si a je wo ɲaama. Siikuwo m buka wo fo faŋ, because siikuwo wo buka bankoo samba. Bankoo diŋolu buka moo tomboŋ sii kamma. I ka i tomboŋ i la londoo le kamma, komi ŋa i jiki la ko i be bankoo samba la noo le. So woto m bee si n hakiloo tu wo to baake. Bankoo diŋolu bee, ntolu bee be siiriŋ jaŋ, moo bee mu Gambiyanoo le ti. Bankoo be faliŋ na ɲaadii le, ɲiŋ ne ɲanta ke la n na miiroo ti. Because saayiŋ bankoo la tiɲaa ka lafaa le, bankoo la naafuloo la kasaaroo ka lafaa le. All right. Niŋ i ye a je n ka a fo ali ye ko, ka a fo ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le. Saayiŋ ntolu ŋa a loŋ ko miŋ be ke la, wo be ke kaŋ ne waati wo waati. Saayiŋ ntolu le fanaŋ ɲanta a tinna a ye possible. Ntolu be a tinna miŋ ne be possible la, wo lemu ɲiŋ ti ko, n na suula kuwo mu miŋ ti. Ntolu lafita miŋ na, n na miiroo mu miŋ ti, wo lemu n na bankoo ye dookuu, n na bankoo ye taa ɲaato, n na bankoo sotofeŋo ye bankoo diŋolu nafaa, tiɲaaroo ye daŋ bankoo kaŋ. Ntolu le ɲanta a tinna wo ye ke. Saayiŋ wo be ke la ɲaadii le? Saayiŋ ɲininkaaroo be wo le. Wo lemu ŋa Adama tu jee, ŋa ministasoo niŋ dipiteelu tu jee, baawo wolu be tiɲaaroo dammaa la. Niŋ i ye a fo i ye, i ye i neŋo diyandi. Bari anduŋ bee te joo kaŋ ne. Ok, saayiŋ ntolu banku diŋolu miŋ ɲanta a tinna ɲiŋ ye stop, wo lemu ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu le be waranteeri la kuu fula. Lafita miŋ na a ye ke bankoo kaŋ walla mansakundaa miŋ be jee a ye faliŋ. Bankoo diŋolu, ɲiŋ ne ɲanta ke la loo dulaa ti. Wo le ye a tinna ko ntolu le be a tinna a be possible la. N be a tinna a be possible la ɲaadii le? M be state interest le jiibee la, ntolu bee la interest o. Ok, n na interesoo miŋ to le mu bankoo ye taa ɲaato. Miŋ be tiɲaa kaŋ, nte ta nte, UDP ta nte, moo ta nte. Bankoo diŋolu le taa mu. Saayiŋ ɲiŋ puru ka dandulaa ke wo la, bankoo diŋolu le be waranteeri la i ye a je ko ɲiŋ ɲanta stop la le. Anduŋ luwaa ye bankoo diŋo empower la, a sembentuyaa la ka a je ko, niŋ mansakundaa be tiɲaaroo ke kaŋ, bankoo diŋolu ɲanta wuli la le i ye a je ko dandulaa ye tara a la. Because luwaa miŋ be bankoo kaŋ, a be wo moolu le ye jee. I be dookuwo miŋ na, i be wo dookuwo la wo moolu le ye. Kodoo miŋ i ka i joo a la, wo moolu la kodoo le ka ite joo. Woto luwaa miŋ be bankoo kaŋ, wo luwaa, niŋ wo be tiɲaa kaŋ, anduŋ mansakundaa le be a tiɲaa kaŋ, miŋ ɲanta luwaa enforce la moolu kaŋ, niŋ i ye luwaa tiɲaa, woto saayiŋ banku diŋolu ɲanta wuli la i ye a je ko, n na bankoo ɲanta dookuu la, tiɲaaroo ɲanta dandulaa le soto la. So we have to make it possible. We have to make it possible. So ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta loo la a kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ be ke la ɲaadii le? Ŋa siloo soto le puru ka a ke ɲaadii? All right. Adama Barrow be continue kaŋ ne ka tiɲaaroo ke. Moo kuruŋo le be mansakundaa kono. So mansakundaa nene te beteyaa la noo. Ok, i te moo kuruŋolu taa la noo, i ye mara moolu la soto feŋo la. I ye a muta ko wo feŋo nene be beteyaa la, wo te beteyaa la noo. Ok, bari saayiŋ mansakundaa be marariŋ jamaa le la. I be marariŋ moolu le la. Wo moolu le mu public ti. Wo public property, mansakundaa be wo le tiɲaa kaŋ. So niŋ mansakundaa be public property tiɲaa kaŋ, saayiŋ public ka muŋ ne batu? Saayiŋ ɲininkaaroo be wo le. Ok, ŋa a loŋ ko mansakundaa buka taa niŋ luwaa la. Dipiteelu, ministasoolu, Adama Barrow, ŋa a fo i ye ŋa i tundu jee. Ntolu le ŋa i taa dookuwo la, n ka n na naamoolu joo mansakundaa dontoroo la ka ke. Niŋ i taata dontoroo la duniyaa bankoolu kaŋ, i ka a fo i ye le ko Gambiyanoolu ko ali ye donto ɲiŋ na, i ka naa dookuwo le ke. I buka a fo Adama Barrow ko i ye donto ɲiŋ na de. I buka a fo nte honorable ko ŋa i donto. I ka Gambia le too fo jee, i ka naa i donto kodoo la. Ko fuwaaroolu le be wo kodoo joo la. So n ka wo kodoo miŋ taa, n ka salary taa, n ka ɲinnu joo a la, ŋa i taa dookuwo la puru i ye dookuwo ke n ɲe. Ok, saayiŋ ntolu suulata miŋ na, ɲinnu buka wo ke. I ka naa muruŋ koteke i be n tiɲaa kaŋ. I ka muruŋ koteke n ka i joo n na kodoo la, a buka nafaa soto. N ka i joo dookuwo miŋ na, i maŋ tara wo ke kaŋ. Ok, i be muruŋ na koteke i be bankoo tiɲaa kaŋ. Bankoo soto feŋo miŋ fanaŋ ɲanta bankoo londi la moo fula siŋo la, puru ka bankoo samba, wo fanaŋ be tiɲaa kaŋ koteke. Saayiŋ bankoo diŋolu miŋ ɲanta ka arreteroo ke la ɲiŋ na, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaa fo arrêté loŋ baŋ. Arreteroo ke la ɲiŋ na. Ntolu fanaŋ be siiriŋ ŋa ɲaa mala ɲoo kaŋ. Ntolu le maŋ ɲaŋ na sii la nak, because dipiteelu fele be i la interest noo kaŋ. 200 million ka wo dundi motoo kunto. Wo maŋ nafaa soto ntolu ye. Niŋ dipiteelu ye ɲiŋ motoo seendi, Adama Barrow be lonka la le, because Adama Barrow le ye motoo taa daameŋ puru ka a dii dipiteelu la. Profitoo le be mansakundaa ye wo to. Ɲinnu be i kuŋo dundi la daa wo daa, Adama niŋ a la mansakundaa, feŋ ne ka tara i ye jee. I buka i kuŋo dundi kuu to kenseŋ ke de. Adama Barrow ye a daa ke daa kuu wo kuu to. Adama mu businessmanoo dammaa le ti. A ye a daa ke kuu wo kuu to, a ka feŋ ne soto jee. Adama naata business le la. A daa bankoo business kaŋ ne. N na proof mu ntolu miŋ ti ko, Adama ye Yaya Jammeh la feŋolu miŋ waafi, bankoo ye muŋ nafaa le soto a to? Bankoo ye muŋ ne soto wo to? Bankoo ye, a ye wo feŋolu miŋ waafi, a ye muntoo le develop? Because billions of billions of dollars, Adama Barrow niŋ mansakundaa ye Yaya Jammeh la property niŋ a la kodoo laa ɲoo kaŋ. Niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, billions of billions of dollars loŋ. A kodoo dunta miŋ? Moo buka a loŋ kodoo faŋo naa taata a ka duŋ daameŋ. Kodoolu minnu ka donto i ka naa, billiyoŋo miŋ Adama Barrow ye a donto. Niŋ i ye a jiibee, wo le siyaata Yaya Jammeh niŋ Jawara ye miŋ donto. Saayiŋ Adama Barrow ye wo donto kodoo dundi muntoo le? So, wo le naŋ ko, ntolu la kodoo buka nafaa feŋ na. Anduŋ a be tiɲaa kaŋ, soto feŋo miŋ fanaŋ ŋa a soto, miŋ ye a loŋ ko a ka feŋ ne dundi bankoo kaŋ. Adama be wo fanaŋ waafi ka a dii luntaŋolu la. A be a tiɲaa kaŋ koteke. Saayiŋ bankoo diŋolu, n ka muŋ ne batu? Anduŋ mansakundaa dookuulaalu loŋ ɲiŋ ti. Ntolu loŋ mansakundaa ti, ŋa moolu taa dookuwo la, wo loŋ government workersolu ti, Adama Barrow niŋ a la moolu, n be i joo kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko, n be i joo kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko, i maŋ tara wo ke kaŋ, itolu be i la niidiyaa le samba kaŋ. Saayiŋ ntolu le ɲanta, you know, dandulaa ke la ɲiŋ na. Ntolu le ɲanta dandulaa ke la ɲiŋ na. All right. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu, Honorable Boni. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo la, Ala maŋ toyi ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ n na duwaa jaabi la. Topic o miŋ ti wo le mu, ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le. Ok, ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la, wo maŋ ke solution o. Bari, to make it possible, saayiŋ ntolu ɲanta wo le push la. Komiŋ ka a je ko a ye ke. Bari ŋa a loŋ ne komiŋ ɲiŋ be ke la, wo le mu kuu mansakundaa la failure miŋ moolu be a kono, walla miŋ be keeriŋ, ɲaa be miŋ na. Ok, ntolu ka wo le fo ɲoo ye ko ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le. Ok, bari niŋ i ye a loŋ ko a be ke la, ite faŋo maŋ kana saayiŋ, i faŋo be a kono le. I ye a loŋ i be kuu miŋ kono, saayiŋ i bee le be a mantooroo kono. Bari saayiŋ puru ka a je ko a ye ke, saayiŋ ntolu ɲanta wo le push la saayiŋ. Saayiŋ n be a je la ko a ye ke ɲaadii? So ɲininkaaroo be wo le to. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti de. A maŋ ke UDP kuu ti, a maŋ ke politique kuu ti de. No, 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 no. Ɲiŋ mu bankoo la state interest le ti. Ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le. Saayiŋ Adama be wo tiɲaaroo ke kaŋ ne fo ka baŋ. Adama Barrow te muru la kooma. Why Adama te muru la kooma, Adama le ye wo loŋ. Ok, bari saayiŋ bankoo miŋ taa mu i la feŋo ti, anduŋ ntolu le ka ɲinnu joo salary la. Waati wo waati, i ta nte kodoo miŋ ka i joo a la, i ta nte. N ka ite joo i ye feŋ ne ke n ɲe. I maŋ tara wo ke kaŋ, miŋ diyaata i ye i ka wo le ke. Saayiŋ nte le ɲanta a tinna ite wo kuwo miŋ i be a ke kaŋ a ye daŋ. Wo le ye a tinna n ko ntolu le ɲanta a tinna a ye possible. N ɲanta a tinna miŋ ye possible, wo le mu kuruyaŋ be bankoo kaŋ a ye daŋ. Assalamu alaikum. Ram Sabal Game Changers. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Moo bee daa wo dandiŋ, bankoo diŋ kendoolu, UDP diŋ kendoolu, bankoo kanulaalu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Operation I ɲaa yele. Operation Ubbil Sa Bot. Waatoo siita ŋa n ɲaa yele. Bankoo be temboo meŋ to, bankoo saayiŋ pampasi le be a la de. Pampasi, wo le be bankoo la de. Niŋ ali maŋ wo loŋ, n be wo fo la bankoo diŋolu ye. Bankoo ye ɲiŋ pampasi le la silaŋ. Ɲiŋ moolu, ɲiŋ government, Adama Barrow government, i maŋ plan soto, feŋ te i bulu, i ye n na kodoo bee domo, i ye a bee tiyandi n kooma, i ye a talaŋ talaŋ. I be siiriŋ i la haajoo la. Meŋ diyaata i ye kodoo ke wo ɲaa saayiŋ, dundulaa te i la, i maŋ a loŋ i be meŋ muta la, i maŋ a loŋ i be meŋ bula la, wo le ye a kendi ko i dunta ɲiŋ birijoo la kuwo to. Ko OIC meŋ bi naa teŋ, ɲiŋ OIC i te a ke noo la. A kodoo i ye wo le parti parti. I ye a bee tiyandi n kooma ɲoo teema, i ye a talaa. I be moto baalu saŋ na, i be koridaalu saŋ na, i be buŋ ɲinmaalu loo la. Saayiŋ waatoo siita, i ye i kaŋ dii OIC koolu la ko, ɲiŋ beŋ be ke la jaŋ ne, kodoo te i bulu. Wo le be i dundi kaŋ ɲiŋ to. Boko Haramoolu ŋa a fo ali ye. Boko Haramoo nene maŋ baraka. Haa. Boko Haramoo, a nene maŋ kuu kendoo ke. Wo le ye a kendi ŋa a fo ali ye bankoo saayiŋ, pampasi le be a la. Niŋ m maŋ wuli, ŋa n na bankoo bondi ɲiŋ alihaaloo to, a si ke n ɲaa la jaŋ. I ye a loŋ niŋ m be diyaamu la ali la, ali ka a muta moolu be feeyaa la. Ɲiŋ bankoo feŋ te taama kaŋ, feŋ maŋ tara taama la, nduŋ a te taama noo la. Niŋ m miira Baroolu hakkilintaŋ faloolu, wolu ka a fo Barrow fo two, three term, third term. Barrow fo third term, ko nte ye a miira wolu ɲaamaata Gambia bii. Wolu ɲanta i la dipitoolu taa la, i ye i kumandi, moo wo moo ye motoo taa, i ye i baatu. N ko moo doolu faŋ bi jee, horomoo niŋ maloo te i la. A bee naafikiyaa niŋ kunna kuwo niŋ haasidiyaa. I be wo le duŋ kaŋ dammaŋ teema de. Puru i ye ntelu la executive-olu maamandi, wo UDP diŋolu fanaŋ doolu bi jee, wolu buka sii i ye kuwo taa, i ye a calculate. Kuwo doo bi jee, niŋ a boyita, niŋ moolu be diyaamu la, ite ka sii le, i ye i la five common sense use. Janniŋ i ka taa wuuru wuuru la kuwo la. Moolu be ɲiŋ temboo meŋ to, haasidoolu, wolu be lafiriŋ ne UDP n dammaŋ le duŋ ɲoo la, ko Boko Haramoolu dunta ɲoo la ɲaameŋ. Ntelu fanaŋ le bula n na dipitoolu la, ŋa kuma be kuma to fo i ye, niŋ i ye talaa. Niŋ i talaata ko n be meŋ nooma a sotota, i ye succeed. I maŋ a je wo kuɲere be teriŋ horomantaŋ fanaŋ ka diyaamu news to bii, ko parti wo parti lafita ɲiŋ banku, ite be ɲiŋ banku ɲiniŋ na. Woto ite la dipitoo, ite ɲanta wo kuma la, niŋ a ye motoo taa, ali ye i boyi to. N ko ɲiŋ moo horomantaŋ, ɲiŋ le naata yoofiiroo la UDP kono. I ye i faŋ loŋ ne. Ɲiŋ le naata UDP kono yoofiiroo la, i ko i kafuta Alhaji Ousainou Darboe niŋ a la partiyo ma, UDP ma, i naata muru i koo la, i ye ali ke maakaŋ moyi le. Maŋ a je bii a la kumakaŋ findi kaŋ news to. Wo ɲoo horomantaŋyaa kumoo. Hey, ntelu la executive-olu kumbaalu la, ali ye a loŋ ne, wolu ye a loŋ ne ko i ye i taaraŋ buloo loŋ. Wolu be coocoo la meŋ na, wo te ɲiŋ ti de. UDP wolu ye kalaŋ loŋ ne. Ntelu ka kumoo fo le ŋa a juubee, niŋ n diyaamuta suturoo kono, ntelu ka diyaamu le ŋa ɲoo faamu. Niŋ wo bota jee, kuwo to n ka a fili faloolu le bulu. NPP Boko Haramoolu, ate si ntelu dundi noo ɲoo la. Aniŋ UDP ye mistake diŋ kiliŋ, ye mistake kiliŋ ke. I ka wuuru le, i si a je kumoolu taa i ye duŋ UDP nkoo doolu to, n fanaŋ le wuuri wo to. N te a ke la bii, n te a ke la saama. Ali te a diyaamu Adama Barrow niŋ a la government. N na bankoo bee be duŋ, itelu ye a bee duŋ ɲoo kono, wolu ye naafuloo bee tiɲaa. Ali maŋ taa feŋ fo wolu ye, fo ali ka taa loo dipitoolu la kuwo nooma. Ali moolu dahandi, bankoo fele, a ye ɲuŋ pampasi la. Bankoo ye pampasi la, bankoo juwo la. Saayiŋ teŋ. Ali abaraka. Mennu ka Barrow fo third term, n ko nte ye a miira wolu kuŋo wulita le. Wolu buka i miira i koomoo la, i buka i miira i diŋ la, i mamariŋ saama siniŋ. Wolu be ke la ɲaadii ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wolu la miirayaa te wo ɲaa. Bii i be meŋ bula la i kuŋ, wo doroŋ, wo le miiroo be i to. A fele n ti saayiŋ teŋ, n be wo le kono. I ye kodoo, i be Barrow nooma meŋ na, i ye wo le soto. Ka n na kodoo bee domo ka a bee parti parti. A diyaata i ye ɲaameŋ. A felenti saayiŋ, moolu be n buloo loo kaŋ wo lanjuuroolu le kono teŋ. UN ye kodoo meŋ bee dii la pour ka ɲiŋ dindiŋ deport naŋ, i ye wo fanaŋ bee tiyandi n kooma, i ye a talaa, i siita i la haajoo la. I be moolu la dindiŋ naati la jaŋ. N baa musoolu, n ka ɲiŋ ne fo de. Atelu musoolu mennu bee be buloo kosi la Adama Barrow nooma. Boko Haramoolu ye n na bankoo bee taa, i ye a keetaa, i ye a tiɲaa. Ali be buloo kosi la wolu nooma. Ali diŋolu fele waati wo waati, ɲiŋ karoo kono siiɲaa joli, fulaayoo bi naa, i be n na dindiŋolu sayindi la naŋ. A maŋ ke daliila kaŋ. A miiraayaa faŋo te ali la. Niŋ a wulita ali, ali ye buloo kosi, ali ko Santotonkoolu, Barrow la, Santoto government loŋ, Barrow la government. Ali be tiitari la wo la. Moo horomantaŋolu bi taa ali nooma. I be a fo la ali ye, ali taa, ali ye buloo kosi Barrow nooma. Barrow le be bankoo dadaa la, wo le be ali nafaa la. Ali fanaŋ ali be ali daa yele la, Sokumbaa musoolu. Ali be buloo kosi la, a bee te, a toolewolu m be wolu le ma. A bulu kosi toolewolu mennu be buloo kosi kosi la a nooma. Bii ali diŋolu fele, niŋ i diŋ maŋ duŋ ɲiŋ kono, i baadiŋ dunta jee. Ali bee ɲaa be feeta, ali ye muŋ ne bondi noo jee? Ali te feŋ bondi la noo jee. Woto m be wo le fo la ali ye, bankoo dinkendoolu, ali ŋa kafu ɲoo ma. 2026, Barrow te sii la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ŋa kartoo fayi, niŋ a duŋ siita m bee kartoo fayi, ŋa a bondi. Woto ne bi jee. N tuloo be moo horomantaŋ doo la ko partiyolu mennu lafita mansayaa la, wolu ɲanta